Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawqcawq puq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu aqjox-aer ghaenya. Tiqdeuq na, garkawv tiqkawv na, yawawf. Aerkhawf, garkawv tiqkawv na, maqghov shaw maqghov siq nya-a. Maqghov shaw nya-eu deuq khawf ghawqmyani jav mae. Aerkhawf, nawr yawqjawr navluf narhaq nar, ghovshaw nyalar mae. Maqghov shaw nya-eu teu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq saflar paw taf-eu garkawv mirnae, nawr yawqjawr navluf maqnarhaq nar, yawawf laer ghovshaw nya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawr ghovshaw nya-eu jeq jav mae. Miqyaer laer aer-eu aqsurghaq-a. Aqjox-aer ghae gar Miqyaer laer kur ta laer jeqhuq povduq nar, siqnya lar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngar aerkeuv ja keuv luf-eu Miqyaer heughaq marmar ni marjawv ni ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu ghaq mae. Naef Saqdaq khawf maqngeur-a. Naef-euq yawsanr khawf maqngeur. Paershuir deuq khawf maqngeur-a. Tsawrhaqzaq nae taev-euq tanqpanq aqma mawrkawr khawf maqngeur-a. Nymq-mr ngar aerluf-eu Miqyaer heughaq, aqdui jawrluf daefluf-eu mirtsaq heumir khawr-eu mq boeqboeq luvluv jircuq ni-anr bae-euq baesanr ghaq marmar ni ghae-eu Miqyaer ghaq mae. Marmar ni ghae-eu Miqyaer ghaq, yawqjeq navluf-anr maqaer, tsawrhaqzaq-anr maqaer, yawsanr-anr maqaer, jircuq ni-anr bae-euq ghaq mae. Miqyaer heughaq marmar ni ghae-eu Miqyaer mae. Miqyaer heughaq aqdui-anr ghawqshaq gaqnya duidui-eu ghaq mae. Yawqnan navluf, yawqmir navluf, yawqyamq navluf, aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr khawr-eu tsawrhaqzaq lavsav-euq karshuif lof-aer myaqgar keuvni khawteq khawpir doenya-awr, guiqlanq yawqghaq navluf-anr bifnya-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer heughaq-anr pov-awr, aqyawf-anr bighoe, aqyawf-anr uqduq bitanq-awr, aqyawf-anr bijan mawf mir-a de. Aqjeq mirnae aernar, yawsanr deuq khawr-eu naef deuq-aq, aqdui-anr ghawqshaq gaqnya-eu yawsanr maqngeur-a. Aqdui-anr guqjaq guqdawr lar-awr lavguv lavgav-eu yawsanr taefmae. Nymq-mr ngar aerkeuv luf-eu heughaq taef-aer marmar ni marjawv ni ghae-eu Miqyaer mae. Teumirnae tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, heughaq-anr maqghoe maqjan nar, buq-ir-eu garma maqpov mawrnya-a. Miqyaer heughaq taef-aer aqdui-anr gaq-eu lafkhoer, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, ciqbur ciqshawr naeqlaf-awr, bimuiq bidzaq bitsaq bijoer ler-eu ghaq mae. Teu uqtaf, aqkar kar-ir nuisar of jawrshar yamqtav mirkhanq-anr aqyawf-anr ghoe-eu jan-eu deuq-anr sheuqkeuv naeq nya-eu Miqyaer ghaq marmar ni ghae-eu Miqyaer ghaq mae. Aqdui tsawrhaqzaq heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur mirnae, jir yawshuif pi-awr tiqjawr-iq maqshir ni parya daef parya jawr-eu mirnae, Miqyaer heughaq-anr yaghoe yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu shirnya khawf, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu saflar maqshir nya-eu mirnae, aqdui daefngae nae Yeqsur-anr maqjan-euq tsawrhaq nar, shaq-eu jeq yawdui keuvle-awr, yadaq yapi yabaf-eu jeq maeqhu paw lof tawqluf mae de. Aqsurghaq maqjan te laer ngeur-eu nar, marmarni maqpar buq-ir nya mae. Shaqzanq khoer nawq-anr dawqluf mae. Tsawrhaqzaq ghawrmawr heu shir nga laer-aq, saflar maqshir-a. Tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, diq ngae maqshir, puiv ngae maqjav, lawrbaq-anr bibu khawf maqbu byov ghae nya-a. Tiqjeq ghae-awr nae-iq nawq-euq ngaq-euq saflar maqshir nya-a. Teumirnae, khaeq-eu khav-eu jeq bidaq-eu gharduq, miqdzaq lanlanma Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Aqdui teugar maqbi shaq-ir-eu gharduq aqyawf-anr jan nar, nuisar bi of nuisar bi ya-eu gharduq aqdui-anr bi kadov khof-eu laer aqyawf yawrgaq-eu yaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawfni, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof-aer bidaef le-awr, aqdui gharduq lafyaq khoertav bishir dan bi lawr dan le-euq mae. Heugar khawf ngae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq bibuq ir mawf-eu mirnae arnavni gaqnaeq laf-eu nga. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe-awr aqyawf-anr janlar-awq. Nawr buq ir-eu aryamq jav-a siq. Nymq-mr aryamq jav ngae nae aqdui maqhageuf nar-aq, iqnan gaq nga laer-aq, gaq-eu aryamq jir-eu tiqnan jav mae. Iqnan ghoe nga laer-aq, maqghoe nya-eu aryamq tae le luf mae de. Aqyawf gaq-eu aryamq teu jir nar, yarsaq-anr miqdzaq dofdov lar-eu lof-aer, Miqyaer nuima paer-eu jeq dofdov lar taef-a. Teumirnae nymq-mr aryamq maqjir ngaq siq. Yawkawr ma-aer Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Yeqsur tsawrhaq yawqghaq navluf-anr maqbi shaq maqbi yanq, daqoq siqbuir lanma-anr maqbi ir mawf-a. Aerkhawf, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq nawr maqhageuf nar, nawr-aq, manqpaq cur cur aqyawf baef-eu lof-aer Yeqsur-anr baef-eu mirnae, nawq-euq arpoeq daqoq siqbuir lanma ya-eu mae. Marmarni yadaq yashaq-eu jeq-anr maqpar buq maqpar law-ir nya mae. Teubaqda nae aqyuif aqnyir Aqkaqyaq Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu yawqghaq navluf-anr saqtiq bif-eu ma. Noeqmawr lar-awq. Yeqsur-anr khageuf-awq. Nawq-euq aryamq tsaq mae. Maqngeur nar, maeqhu paw daqnoq darhar lof-eu lof-aer, nawr yadaq-eu shaqzanq daqoq siqbuir lanma lofluf mae de. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, khopiq dovghov maqshar-aq, dov-ir sawqbaq yanq mr jer laer daqtaq-eu mae. Teumirnae, nymq-mr nae aqkar kayir yawqha-euq saflar yadaef-eu zir yawshuif lafkhoer yadaef yajawr ler nya-eu argar shartaq-awq. Argar maqshar taq maqyanq taq nar, yashaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif-eu dawqkawq-anr narhaq sher. Iqnan yagaq-eu dawqkawq deuq-aq, jancoer ghoer coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu garkawv maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq aqdui-anr jancoer ghoer coer nyani-euq tsawrhaq pyeuflarni aqdui aqjox-aer yajanr nmr. Jancoer ghoer coer-eu jeq-aq, cawqcawq taf-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqcawq jancoer ghoer coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflarni aqjox-aer yajanr ta laer aernar, yaghoer yagaq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq jancoer ghoer coer-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, aqcawq jancoer ghoer coer-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Ghoer-eu gaq-eu dawqpaeq duqpur lavcawv jir nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq aqjeq janrnya-eu. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, muiq-eu jaq-eu tsawrhaq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq, sarjax yif-eu tsawrhaq, yawshuif yawdawr jeq nae yawqha-anr bi khawpir-eu mae. Aerkhawf, sarjax maqyif-eu tsawrhaq yawqha-euq nuighof nae yawqha-anr bi lavsaef dzae-eu mae. Nuighof baw-awr nuidof anr-eu tsawrhaq-anr-aq, aqcawq maqya ler-a. Aqcawq maqghoer-eu mirnae myavnav-eu jeq taeluf mae. Teumirnae, yawmuiq janr-eu khawf, yawqha nuima, nuigaq nuighoer janr-eu khawf, yawqha nuima, yawqha-euq ghawrmawr cawv-ir khawf, yawqha-euq nuima mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caertavni yawdaef daefmawf-eu nuima anr nar, yawqha-euq khaqmae maeqboeq dawq yawhaiq taqngae, jaqmyawf khawf taqmyawf, yawhaiq jeq-anr gar jawr jawr-awr nae, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq mr-awq. Tsaqler joerler-eu jeq-anr pov-awr, tsaqler joerler-eu jeq-euq maeqnan caw tae-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr khawluf pyavluf mae. Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq shardanq-anr gaqluf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawhaiq mr-eu tsawrhaq-anr myavkhawf maqcawq-a. Nawmaf laejae laejae-aer yawmuiq jeq mrluf nar, aqsurghaq nawmaf-anr lavcoeq lar nya-eu. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu baqdanae yadaq nar, yadaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq huiq mae. aqyawfmaf lavguv lar gar taqguv, suqsaq-eu nuima khawf taq-anr. Kali-aq, Sanqpaq mae laer yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha sawr-awr yawzeu baw. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv aqcawq narhaq lar nar, aqjox-aer yangaeq ya aerkhof-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. Nawmaf-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni bijav-awq. Teulof-aer janr nar, nawmaf Kali-anr ghoeghoe-aer yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq janrluf gar ja bu ja doe-awr iqbax taq-eu tsawrhaq yasaf dawr taef-a. Miqyaer nuima tsaq nar, yawmuiq jeq mr-eu mirnae yadaq-eu-aq, yawhaiq jeq mr-awr yadaq-eu navmaqtser muiqdzaeq taef-a. Aqdui-euq iqbax gharduq Kali kamr shir-euq mae. Aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef nyani yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu Yeqsur-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq kamr shir-euq mae. Yeqsur aqyawf aqdui gharduq kamr shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae yawmuiq jeq mr-eu laejae-awq. Jancoer ghoecoer-eu-aq, ghoer-eu gaq-eu dawqpaeq mae. Dawqpaeq maqyif nar-aq, uqjeq uqyaer jaqlaer darlawr heudeuq oe ngae maqyif nya-a laer, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 29 lafkhoer, Yeqsur teulof-aer aertaq-euq mae. Nymr tsov-eu nyiq jeq-eu garkawv mae. Tiqjeq-aq, karshuif khoertav tsov-eu nymr hawr-eu, tiqjeq-aq, yeudanr danr-awr tsov-eu garkawv mae. Heugar durni, Miqyaer dawqkawq narhaq geuf-eu tsawrhaq yeudanr danr-awr tsov-eu nymr-anr dur-awr, maqnar haq geuf-eu tsawrhaq karshuif khoertav tsov-eu nymr-anr dur mae. Coqpyav ir-eu khoer-aq, coq ir-eu taef-aer maqghaq-aer, coqpyav coqsav jir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer dawqkawq-anr yagaq ngae narhaq geuf-eu ghaq yeudanr danr-awr tsov-euq nymr-anr dur-eu mirnae, uqjeq jaqlaer lof-aer shaqyanq jeq tanqkeuvle khawf maqcoq ir-a laer aer-eu mae. Teulof-aer yif-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer ghoecoer-eu tsawrhaq shaqyanq keuvle-eu jeq nae nuighoer nuigaq-anr taqbi lavcawv taqbi ghaq lar. Tsawrhaqzaq nyiq ghaq yawkaq cawqtaf cawqghoer-eu yawawq maqngeur-a. Nyiq ghaq yawkaq yawghoer yawgaq lafkhoer cawqtaf luf gar ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav ngae, nuima pan-awr yif-eu lafkhoer ghaq bif-awr aqjeq keuvle khawf gaqma laer aernya nar, shaqyanq jeq, guvgav jeq, muir-eu jeq, jadoer-eu jeq, myavnav-eu jeq nae-aq, cawq yawghoer-anr maq lav ghawq nya-a. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, cawq yawmuiq yamq law maqtser ni gaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer ghoecoer-eu tsawrhaq pyeuf nar, garkawv javcoer-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Jaqmyawf myawf-eu lafkhoer aqcawq-euq garkawv maqya jabu maqya jadoer-a laer, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu mae. Aerkhawf, aqcawq baqdanae yawqha lafkhoer iqbax maqya dovlarni, aqcawq-anr janrtsaq geuf-awq. Aqcawq-anr janrkhof naeq mawf-eu nuima taqanr. Yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Ngaq-euq yawrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu-aq, yawbya yawlawq lawq laer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawqha maqaer, aqcawq maqaer, yaler ni aqcawq nuikhanr shirlar paq-aer daef-eu tsawrhaq-anr, aqcawq khawf yaler ghoeler-eu maqsaq-a. 1 Beqtuv yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, daqyan-anr yawmuiq-aer kha-awq. Maqkhawr nawr-eu nuima taq-anr. Nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq guiqlanq ya-eu lof-aer, guiqlanq khoer tiq ghaq tirghaq-eu gharduq ymq-awq. Aqcawq nawq-anr biflaf-eu lof-aer, nawr khawf aqcawq-anr bif-awq. Teulof-aer ymq ngae, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq-awr ymq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer cawba-awq. Ghaq naeq laq, pyur naeq laq, dawq ngaeq dawq tmr naeq laq, baf-eu pi-eu jeq naeq laq laer Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer mr-awq. Nawmaf khoerlof-aer janr nar, Yeqsur Kali baqdanae yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq siqnya mawrnya-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq taef-a. Yeqsur Kali-euq khoertav yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu-aq, aqjeq janr khawf aqcawq gharduq noeqkeuv-awr mr-awq shar-awq. Yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yamawf nar, aqcawq-euq gharduq yawmuiq-eu cawq tiq ghaq pyeuf-awq. Yawqha-anr taf-eu taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr Miqyaer lof-aer ghae-eu, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur-anr khawf zifdan ni nyaeftaeq taq ma laer maqnoeq ni, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer-euq maeqshi laeqtaq ya-awr, mirtsaq khoertav daefle-awr tsawrhaqzaq pyeufle-awr, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pile-awr, tsawrhaqzaq-euq gharduq shirdan lawrdan naeqle-eu mae. Heugar khawf ngae, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq buq-ir nyani arnavni gaqnaeq laf-eu nga. Maqaer jircoer ni-euq arpoeq khav-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq gharduq lawrdan nyani shiqshaq pile-euq-aq, maqanq-ar. Arnavni arpoeq khavdui dui-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq ghawrmawr shirnya khawf, daef-eu saflar maqshir nya-eu mirnae, daqoq siqbur lanma-anr maqbi ir mawf-eu mirnae, khaqdov khofnaeq-eu gharduq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr damqnaeq, zir damqnaeq-awr lawrdan naeqlaf-eu mae. Aqdui bibuq bi law-ir ni lawrdan naeqlaf-eu teu arnavni arpoeq khav-eu nga. Nawq-euq daefluf-eu saflar mqmaq maqbyav yarzir bidaef ni aqyawf-euq ghawrmawr iqbax-anr arpoeq bif-awr yeur khof naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, maqaer jircoer ni nawq-anr gaqnaeq laf-eu cawq pyeuf mae. Aqdui-euq shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, maqngaer le coer-eu tiqjeq-aq, yawqha-euq cawq yawmuiq ma laer aer gar nae maqcawba naeqlaf ni byaerdzae coer-eu cawq khoerghaq mae. Yawmuiq jeq-aq, mrlaw ngaerlaw ngaer-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq janr-euq khoer-aq, tiqpov janr-euq tiqzir maqngaer ler-a. Yawmuiq janr-euq gar maqngaer ler-eu maqngeur, yawdoer janr-euq gar maqngaer ler-a. Jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, yawshuif yawdawr jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu deuq zifdan ni cawqcawq-awr, khanqlanr khar maqya. Aerkhawf, daefbanq daeflanr luf-eu deuq-aq, jur yaf khar maqya-a. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsur deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf Miqyaer mqcar bi dovlar mae. Saertaq shuir-eu deuq bidaef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae taq-euq yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Mqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq-eu deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdzaq khawfdawr nya jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-euq yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdzaq khawfdawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-euq yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aryamq-aq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de.